Tinubu daughter don scatter everywhere. She don turn the table. Na una really get Lagos. This viral video wey Fela son take use slap, clap that policeman ear. I no even know whether the man dey hear word again. Now you come now, now dey talk say the boy don bring out thugs from shrine, don bring out boys. Now e don set between policemen and boys. Tia, no doubt, Nigeria go dey learn that lesson every blessed day. So many policemen don use slap take clap the masses ear because of their phone or one thing and the other. See, but first, wetin happen for that scenario, for that place before this slap take place? E say e get evidence, no problem. But you dey very wrong. Na abomination for you to slap officer wey wear uniform. No, e no make sense. Anyway, Nigeria is corrupt because for the full Nigeria now, na nowhere wey camera dey for road. But if na abroad, dem go see the first thing wey happen for that slap take place. Anyway, let the court and the justice take place. But first, hear wetin Tinubu daughter dey talk. Hear am. Hey, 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 Ilishan, yeah. I am going to Ilishan. Help me reduce the TV. Make I go pack my load. Make I go pack my load. When you hear e don ṣẹlẹ̀, e don happen. E don ṣẹlẹ̀, e don happen. E don ṣẹlẹ̀, e don happen. Na im we dey so. I dey go Ilishan. Na today I go pack my load and leaving Lagos State. I am going to Ilishan. Ah, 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 ah. Ó ti padà ṣẹlẹ̀ o, ó ti padà ṣẹlẹ̀. The war wey we no expect, e don happen. Seun Anikulapo, you slap Nigerian police officer like that. Ah! Abeg, make all of una sleep for house. No comot o. If you dey Ikeja area, e go happen o. Hey! The fight, the war, the wetin I go call am. As a matter of fact, in simple English, Seun Anikulapo, he slap Inspector General of Police. Na the thing wey dem go talk be that o. Because you see that their regbe uniform, that Nigerian useless police uniform. Hey! Amugbo méjì lára wọn mọ́lẹ̀ ni. So now dem go say na Inspector General of Police to carry the matter like this. Seun Magara why? Seun Makapasake why? Seun Anikulapo Kuti, he slap Nigerian police. I dey go Ilishan. Wetin I dey do for Lagos? Ọlọ́pàá máa kó everybody. Police, ọlọ́pàá Seun má kó dédé ẹni. Make una no waka anyhow. Because how dem wan enter shrine go arrest Seun now? How? Shey dem go comot the roof of shrine ni? Abi shrine go comot? Dem go release all the boys for shrine now. Nigerian police sef go release all their police. Ṣé ẹ ti rí pé problem ti wà? Eléyìí ló ń pè ní World War. Give am the number. Make una give am the number wey una want. War don happen for Lagos. I see that slap. I come dey wonder, what kind of slap is this? Please, is this a national slap or anger slap? This is anger slap or national? E dey laugh. Hey! I dey go Ilishan. Because now, by now, if you go Agidingbi, Ikeja area, you go see say police, dem don serve, dem don surround everywhere. Dem wan carry Seun by now ni o. Wọ́n fẹ́ arrest Seun. Fóònù máa ma dún pẹ̀rẹ̀pẹ̀rẹ̀. Connection. Who be who? Who sabi who? Who we? Hey! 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 I no know as this matter dey do me. Ah! National war. This is what they call national problem. Dem go arrest Seun. Anikulapo versus Nigeria. So the real Nigerians versus Nigeria itself. Anikulapo, dem go say im papa go jail, im grandmama go jail, abi? That one die for Nigeria matter. Wetin we go talk this one wey Seun go do now? Ah. Me kọjá yìí. As you see me so, as una see me so, if I drink anything, when my eye go turn like this, e go be ginger ale. Me mu ju ginger ale lọ. All this one, me kọjá yìí. I no dey pass anything wey go make this my brain to dey spark, to dey spark pass 200, 500 watts. Una no go see me for there o. If you wan make my brain spark 500,000 watts, na when I see say dem don dey touch our children or this matter of this useless government. But this one wey Seun do, hey, ayérayé Ọlọ́run see, how many SAN go comot? How many SAN, SAN for this night? And Peter Obi don carry all the SAN. Peter Obi and Tinubu and Atiku, all the SAN wey dey country, dem don hire them. Dem don hire them. Where we wan see SAN for Seun now? Ah, ah, ah. Wàhálà ti padà ṣẹlẹ̀ o. slap am well. Ah, Oga Marvelous, Egbodo Gage, abi wetin be your name? Oga Marvel, ah, you put mouth for this one. Hey, e don shele. Wo, ah, una dey talk say e slap am very well. How many of una go go represent Seun for court? Una dey say e slap am very well. How many of una go go bail Seun? Eh? Lawyer Kogberegbe, I dey go court on Monday. Seun Anikulapo Kuti slap Nigerian police. I'm going to court on Monday. I'm going to court on Monday. That was bad. Ah, Alemo 9. Alemo rating am case 9. We no know the rating wey we go give this case. We no know the judgment or the decision wey we dey go this case. Na make dem sha just call us, make we go work. Lawyer Kogberegbe is going to court on Monday. My people, my people, I wan take God beg una. Àtúbọ̀tán gbogbo case before me I dey go eviction, because dem go begin dey pack anybody now. Ọlọ́pàá máa kó everybody. This is the case of ọlọ́pàá máa kó everybody. No matter what it is. You see, this anger is 1 minute spark, and it can cause problem that you will not be able to explain or define for the rest of your life. No matter how committed you are to being patriotic and fighting for this country, just ensure say once you see those were boys wey dem call themselves Nigerian police wey wear uniform, yàgò lọ́nà fún wọn, or kó lọ report wọn fọlọ́pàá. Go and report them to their ogas. Na those amugbos dem dey put for road. Go and report them to their ogas. No touch police o. Mo warn ẹ tó ṣeun léyàn. Wọ́n lẹ́yìn tí ò ní ìyá òǹdégbò ṣé mi. Bàbá Àṣàbí na Akalolo. My papa, he don die. My mama, Igbo ni, kò gbọ́n kankan. You see am, mi ní family. Àwọn family mi, tó máa ti rọra ṣayé wọn, tó ti rọra jókòó sí ìṣàn, wọ́n kọjá àyè wọn. Ṣẹ̀rí ń sìn pé no one wey me I wan go call. Mi níyà, mi ń dégbò ẹ̀yìn. Bàbá Àṣàbí na stammerer, Akalolo, e no go follow me go anywhere. E no go follow me go anywhere. I no go deceive una. That's why I no dey do pass myself. Peperi pe, peperi pepe, Dekunle, hey, no go dey do pass yourself. Pam param param pam pam, peperi pe, peperi pepe, hey, Dekunle o, no go dey do pass yourself. This one na im dem call you have done pass yourself. Anikulapo, Fela, you no go wake up from grave for this matter. So LP don carry all the SAN, Atiku carry SAN, my papa sef fire SAN, kò sí SAN office báyìí. All those SAN, dem no dey office. Who go go represent Seun? Shey na you wey say the slap was hot? Abi na me wey don dey go eviction? Na me go go represent Seun for court? Social media people, ṣọmọ máa tú ẹ wáyé, ṣọmọ máa tú ẹ wáyé, ṣọmọ máa gẹrẹ ẹsẹ wáyé, ṣọmọ máa rẹ ẹ wáyé. Na so the social media people go dey push you, give it to you, thumbs up. That's why I love you. That's my mama, action mama. The day wey police hold you, na that time you go know say na keypad dey give you motivational sensation. Ó ní rí wọn, à ní rí yín. Njọ́ tó ti ń gbé wa rí rí. Wo, my people, I just say make I update una. I just say make I update una. Oga Eugene, Seun slap police. Seun Anikulapo Kuti, he slap Nigerian police. Hey! Nigerian police don claim title. Ah, wetin you dey plan to do? You better ask the Seun do am for you o. Seun get people, Seun get crowd, Seun get number, Seun get family, Seun get name. You, edit, cheesy. Who sabi you? Me and you sabi us. We get people. We no get. If I commit that kind crime, say I take my hand, I slap police. The Oba of Ilishan, he go first send message for me for Lagos. Make dem tell me say make I no come Ilishan, make I dey go Igbo land. Akuete ya, go your mama village. No, you cannot enter Ilishan. Dem go don put people for Ilishan. I no go fit enter. Even for midnight, na vigilante, vigilante, na vigilante go hold me. Ah, I dey go Ilishan. Anything wey happen now, make una dey update me. If dem need lawyer Kogberegbe, I go come represent Seun from Ilishan. But for now,